ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ, kiăng pơdah tơlơi yơh lĕ ră ruai kơ bruă, tơlơi kơjăp kơ ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng kơ kiăng ta thâo krăn tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng bruă lŏn čar. Yua anŭn tơlơi anai, abih bang bruă tơdah ta amăng pran jua tơlơi pơmĭn ta lĕ ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Yua tơlơi đaŏ kơ̆t tŭ yua, tơlơi đaŏ anai yua hăng tơlơi luă gŭ, tơlơi đaŏ anai hăng tơlơi gum gôp. Anŭn mơ̆n wa. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi gum gôp, tơlơi gum gôp, tơlơi đaŏ khŏm pơpap brơi kơ tơlơi soh tơdruă. Anŭn kah ta dưi ngă. Anŭn lĕ sui thun laih, yun blan laih, abih bang bruă kơ tơlơi bruă kơ lŏn čar anai lĕ. Lu mơnuih ta dŏ jrôk lan, lu mơnuih ta ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă. Tŭ ta lĕ arăng krŭ ta krŭ tui, tŭ arăng lĕ lŏn čar ta lŏn čar tui mơ̆n, met wa, ană tring ƀuôn sang ah. Tơdah ta hmâo pơñen ôh kơ tơlơi anai lĕ, jing gleh yơh. Ta anăm mĭn ôh lĕ arăng ôh, arăng ƀu thâo kâo, arăng ƀu djru kâo ôh. Abih bang bruă yua mơ̆ng kơ ta pô. Anŭn yơh mă mơ̆ng rơnŭk ơi khua đưm đă rơhlâo adih, ơi khua Viêm Văn Thom, laih dơ̆ng hlâo kơ anŭn Y Bham Êñuôl hmâo mă bruă laih. Anŭn ta hă anai kơnơ̆ng ta ngă rơbat djơ̆ jơlan, arăng tui ĕp yơh kơ ta, mơ̆ng pă arăng tui ĕp kơ ta. Tui kơ mơi hmâo ră ruai, čim brĭm hmâo hruh hơdăm hmâo amăng. Yua hơget lĕ ta sui thun laih, ta ƀu hmâo hruh, ta ƀu hmâo amăng lĕ, kơnơ̆ng ta hĭ mŭt amăng arăng, hĭ dŏ hruh arăng đôč. Yua yang tơ. Anŭn kơ mơi kiăng tlaih čun ră ruai kơ tơlơi anai. Anŭn kâo bưp lu kơ met wa, đa ayŏng, đa adơi, đa met, đa wa. Ră ruai ƀuh ta ngă tơlơi anai lĕ ta kơƀah kơ tơlơi ta hmâo prăk ôh. Ta anai ta hmâo mơnuih ôh. Yua anŭn anai kâo ră ruai ƀiă kơ tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo. Tơlơi đaŏ lĕ ñu tui ĕp tổng liên hội. Yua kơ tơlơi tổng liên, Yuan pơhiăp, Yuan ñu iâu pia tổng liên hội. Tổng liên hội tơpul, ta pô anŭn yơh, ƀu hmâo tuh jia pô adih, tuh jia pô anai ôh. Anŭn hă anai ană Jrai pê ta hă anai jing Jrai đe pơhna ta hă anai ta dŏ anih ataih ƀuôn kơpui mŭt hăng čar arăng, ta thâo nao mŭt sang arăng đôč, nao jơnum brơi kơ arăng. Nao pơyơr brơi kơ arăng, ta pô ta ƀu thâo ôh, ană plơi pla ta ur krao, ta čŏk hia, ta djai brŭ arăng. Anŭn anai đa arăng lĕ tui anih lŏn čar Việt Nam ta đaŏ, ta mŭt đaŏ đôč wơ̆t. Mŭt tơpul Yuan tŭ, Yuan kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ Yuan kơ đaŏ Ơi Adai, ih mŭt tơpul Yuan nao Mi, Mi đaŏ Ơi Adai mơ̆n, Yuan đaŏ Ơi Adai, abih bang mơnuih hơdip la đaŏ Ơi Adai sel đôč. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ta kiăng hmâo phŭn kha ta pô, hiư̆m pă mơ̆ng pă biă. Yuan pia, pơhiăp Yuan ta phải thành lập tổng liên hội ta pô. Liên hội kơ tŭ yua tổng liên hội anŭn. Tổng liên hội anai yơh ih čơi čô mơnuih đaŏ Ơi Adai, ih hmâo sang ih pô. Git gai ih pô, kông ngăn ih pô mơ̆n. Ih mă ih hmâo kông ngăn ih pô anŭn kah ih dưi djru kơ bruă ană ƀuôn sang tơlơi kơnăp ta prin ƀun. Ƀôdah amăng tơlơi hrăm ar. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tổng liên hội yôm. Ƀu hmâo ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆ ôh kơnơ̆ng lĕ đaŏ đôč. Mơ̆ng đaŏ. Tơpul ta anai yơh tleh, ta ƀu hmâo ôh. Ƀuh anai met wa ayŏng adơi plơi pla. Dŏ pơ Việt Nam dih mŭt tơpul Yuan, tổng liên hội Yuan mơ̆n. Dŏ pơ Mi dih mŭt tơpul tổng liên hội Yuan mơ̆n. Tổng liên hội Mi mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ta ƀu hmâo ôh ta. Yuan ih thâo mơ̆n ñu ngă tổng liên hội, ƀu brơi đảng cộng sản, ƀu brơi tổng liên hội ôh. Ta thâo ƀing kơnuk kơna Yuan ană ƀuôn sang ta ƀu dưi ngă, samơ̆ ta bơ̆t ta pơrơngiao ta ngă bĕ. Kơ tơlơi anai. Yua kơ ta ƀu dưi ngă. Đa lĕ ƀu hiam ta dưi ngă, ta hmâo lŏn čar kah dưi ngă. Ta hmâo lŏn čar, hmâo pô hlơi tŭ jum kơ ta ngă ôh. Ƀu tơdah ta ƀu dưi ngă anŭn kơ tŭ yua kơ ta. Mông anai yơh ta ngă, mông anai ta pơmŭt ƀing tơpul ană ƀuôn sang ta mă bruă anai mŭt amăng ñu iâu tổng liên hội anŭn. Tổng liên hội mơ̆ng ta ñu Đêga. Hơget ta kiăng, yua dah pơhiăp Ơi Adai, laih dơ̆ng ta hmâo. Tổng liên hội lĕ ñu hmâo hiư̆m pă ih dưi čih anăn pơhiăp tơlơi Jrai ih, ƀôdah tơlơi Đê, tơlơi Bahnar, tơlơi Jring, tơlơi Kơho, tơlơi Stiêng, abih bang ñu hmâo mơ̆n anŭn. Ñu khŏm nao mŭt tổng liên hội ñu khrâo in boh hră. Pơ anai boh hră ta hmâo laih. Yua kơ ta ƀu kŭt nao mŭt ôh tổng liên hội. Ta ƀu thâo lăp ôh tổng liên hội ta pô. Anŭn yơh. Yua anŭn ta ƀuh kơƀah lu kơ met wa ană tring ƀuôn sang kơ tơlơi anai. Pơ kơ tơlơi kơ bruă kơđi čar. Lu kơ ƀuh mơnuih thâo hmâo tơlơi pơmĭn met wa khŏm trŭn tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo hmâo lu kơ mă. Samơ̆ ta kơƀah či ƀơi, kơƀah hăng tơlơi gum gôp. Đa lĕ ƀuh kâo kiăng mơnuih lu kah kâo dưi ngă. Sa kơ dah ta hmâo 100 čô, 200 čô ta mơ̆ ñu pơmĭn ñu ƀu ngă ôh bruă ăt đôč đač mơ̆ kơ mĕt wa. Hiư̆m pă tơlơi ngă lĕ. Yua tơ anŭn tơlơi đaŏ, mă mơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn, bruă tơlơi đaŏ ñu iâu tôn giáo và chính trị ñu phải đi đôi. Kơ asar hă bơngăt ñu khŏm nơm bĭt. Tơdah ih kơtang kơ asar, ih kăn djơ̆ lơ̆m mơ̆. Tơdah ih kơtang kơ bơngăt, ih kăn dưi lơ̆m mơ̆. Yua asar anai hơdip mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, anai yơh, bơngăt ta lĕ kiăng hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh. Anŭn anai kâo bruă kơđi čar anai kar kaĭ mơ̆ ta hmâo 10 čô, ƀôdah 20 čô. Ta gum gôp bĕ. Mơ̆ng 10 čô, 20 čô anŭn anai, đa sang jơnum sang jơnum dih, đa sang jơnum dih, mơ̆ng 10 čô anŭn, 10 boh sang jơnum mơ̆ ñu jơnum, yơh, 10 bit mơ̆ ñu jơnum. 10 bit anai hiư̆m pă, ñu khŏm hmâo akŏ kơ ñu. Rĭm hrơi čuh ană čô Ơi Adai hmâo pơyơr. Tơdah ta thâo. Pơyơr prăk anŭn yơh. Hmâo tơ ñu. Lăm sa wơ̆t čuh 10 prăk. Kơ hmâo tơ. Lăm sa mă sa prăk. Brơi kơ bruă. Ñu iâu pul bruă kơ ană ƀôn sang. Prăk kơ ñu ngă prăk anai yơh ñu tuh phŏng arăng, dŏ čar arăng ñu tuh phŏng Mi, anai čar Mi anai khŏm tuh văn phòng. Lập một văn phòng. Anŭn kah ta tui. Đa lu lĕ mơ̆ ƀuh ta mă bruă kơđi lŏn čar, ta đaŏ Ơi Adai, prăk ta ƀu dưi pơyơr kơ bruă lŏn čar. Hlơi lĕ ƀu dưi. Ƀu dŏ hăng Yuan ih thâo mơ̆ Yuan kơ pŭ prăk ñu pă ñu nao. Prăk anŭn lĕ hiư̆m pă. Ha klah ñu nao kơ kơna, ha klah ñu brơi sang jơnum, ha klah ñu nao kơ kơna hiam, čem ƀing an ninh anai. Anai yơh. Čem ƀing ling kơhan anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi pô ñu pơhiăp, brơi ñu pơñen kơ lĕ abih bang tơlơi hiăp. Hmâo prăk pơhơdip mơnuih, hmâo prăk pơdjai mơnuih. Hiư̆m pă prăk pơhơdip mơnuih? Prăk pơhơdip mơnuih lĕ thâo djru kơ mơnuih ƀun ƀin. Prăk pơhơdip mơnuih thâo pơkiăng bruă lŏp văn phòng anai, văn phòng adih. Prăk anai yơh tui đuaĭ hyu bruă anai, bruă adih. Prăk anai yơh tui hmâo hrăm ar, prăk anai yơh tui nao yap hăng ƀing tơpul ƀôn hơkŭm prŏng. Biă mơ̆ng prăk sa lu. Prăk ƀu djơ̆ tơ Yuan pia pơhiăp Yuan djơ̆ tự nhiên mơ̆ kâo ôh, ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn. Hiư̆m pă Yuan pia sáng kiến anŭn. Ƀu djơ̆ ôh tơ mơguah nao amen, tlam nao amen mơ̆ ôh, ta khŏm thâo krăn tơlơi amen ta anai hiư̆m pă djru kơ ană ƀôn sang mơ̆. Yua dah tơlơi tơphiăn ta đaŏ Ơi Adai, ta pơyơr Ơi Adai, kiăng hmâo Ơi Adai brơi tơlơi mơyŭn ta pơyơr, ƀu hmâo pô hlơi lĕ hmâo pơyơr, pơyơr khă dah kơ mluk, khă dah rin ƀun ta mơ̆ kơ nao đaŏ Ơi Adai kơ nao pơyơr lu hmâo ha sen kơ hmâo mơ̆ kơ pơyơr. Samơ̆ ƀing dŏ ƀơi anăp anŭn lĕ ƀing ană pul djă bruă anŭn khŏm ñu pơñen kơ lĕ bruă anŭn kơ̆t ñu ngă ñu či. Yua dah ia ta kiăng tuh kơyâo hơdip, ƀu djơ̆ ta kiăng ia ta tuh kơyâo djai. Hiư̆m pă arăng pia kơyâo djai, kơyâo hơdip. Kơyâo djai lĕ ih tuh anŭn kơnơ̆ng ñu prăk dŏ ƀơi anŭn ư̆, ƀơi anŭn djai, ƀơi anŭn yơh kơnơ̆ng anai čem brơi mục sư anai. Anŭn yơh. Tơm anŭn ih tui ngă. Anŭn kơ tơlơi prăk mơ̆ng sang jơnum hmâo tơ mă ruă ruai kơ tơlơi sang jơnum anŭn lĕ. Prăk klah ih kra apui lêtrik, klah ih kra điện ia anai, klah ih kra tơlơi sưng grê anai dih. Pơ hă klah mă kơtrĕč ƀiă mơ̆n anŭn dơ̆ng hiư̆m pă, nao kơ tơpul đuaĭ hyu, nao kơ tơpul djru kơ ană ƀôn sang. Pă djru, yua mă ih brơi ană ƀôn sang ih lĕ djru pô, ih lŏp văn phòng arăng lĕ ih djru ană ƀôn sang mơ̆. Anŭn ñu. Kơ bruă lŏn čar ih anŭn. Anăm pơmĭn anŭn lĕ prăk anai lĕ kâo pia anŭn anih lŏn čar Việt Nam, pia anŭn kơ mơnă anih anŭn. Anŭn một phần đôč anŭn mĕt wa. Mrô sa kiăng kơjăp văn phòng trụ sở ta anai yơh. Mă mơ̆ng ta hmâo văn phòng trụ sở anŭn arăng tui ĕp yơh. Dah ta đaŏ hmâo văn phòng trụ sở anŭn hlơi tui ĕp kơ ta. Hơdơ̆ ta či krŭ. Hơdơ̆ ta či pơdah. Anŭn kơ mơi hmâo lĕ ruă ruai, čim brĭm hmâo hruh, hơdăm kơ hmâo amăng, hiư̆m pă mơnuih ta hmâo sang hă. Yua anŭn mơi ta ƀuh lu mơta kơ mĕt wa ană tring, ană mơ̆n plơi pla ta tŭ kơƀah đôč. Kơnơ̆ng ta thâo kiăng ta krăng đôč ta pô ta kŭt ngă. Anŭn kâo tŭ lu đa mĕt đa wa đa ayŏng đa adơi. Bơni kơ tơpul bruă ƀôn gŭm, laih dơ̆ng ană ơi khua Viêm Thom, sa tơlơi yôm, tơlơi rơgơi kơnuk kơna mă. Tui ñu ruai ƀơi kâo kơ hmư̆ klă, tơlơi ñu rơgơi rơgơi pơmă ih, kơnuk pơmă ih, ană ơi Viêm Thom. Ană biă gơ̆ kơnung djuai kơ rơgơi. Samơ̆ rơgơi anŭn hiăp tơlơi yôm kơ ta yơh, hing ang kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dega ta. Yua mơ̆ ta ƀuh kơ rơgơi laih ta ƀu kiăng ngă ta klŏm ban yơh ta. Hiư̆m pă. Tơlơi rơgơi ñu ih klŏm ban ih ƀu kiăng hrăm ñu ih hmâo tơlơi rơgơi tơ kơ ñu mơ̆. Anŭn ta khŏm hrăm hiư̆m pă ta kiăng tui djru kơ ană ƀôn sang. Ñu rơgơi laih ta hmâo ană bang laih kơ ñu. Anŭn lu kơ plơi kơ hiăp, plơi mơ̆ đa kơ hiăp, lĕ pơthâo kơ ană ƀôn sang, lĕ met wa, đa nŏng, đa miet, đa wa. Ih bơni kơ gơ̆ rơgơi, gơ̆ rơgơi, gơ̆ rơgơi kơ gơ̆ mơ̆. Hiư̆m pă bằng cấp ñu čih tih tơ bằng tiến sĩ, mơ̆ tơ ñu. Bằng đại học, pơ Mi tih. Hmâo mơ̆ anăn ta, arăng čih tơm mơ̆n anŭn mơ̆. Anăn gơ̆ mơ̆ arăng čih ană mơ̆n, plơi pla, ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ arăng čih tơm anăn ta ôh. Ta ƀuh lĕ gơ̆ rơgơi ta, gir wĕ ta mơneo hrăm hăng gơ̆ mă bruă djru kơ bruă ană ƀôn sang. Tơdah hơčâo gơ̆ rơgơi gơ̆ ƀu dưi ngă lĕ mơ̆ kơ hơčâo gơ̆. Gơ̆ ngă bruă laih hmâo ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh ñu rơgơi ñu nao mă tổng thống Mi, tổng thống lĕ Mi, ih hơčâo ih anai rơgơi ih tui yơh, mă djru ih ngă bruă đĭ čar. Ƀu hmâo ôh. Hlâo ih mŭt văn phòng Mi, ih pơdah yơh kơ bruă. Kơ̆t nguyên nhân lý do ih rai văn phòng anai, kơ̆t ih trình bày ƀơi quốc hội Mi anai yơh. Yua mơ̆ ih trình bày sang anŏ ih. Hmâo ôh ih trình bày kơ mơnuih ƀôn sang lŏn čar tơpơngư. Tui kơ mơi rai pơ Thái anai lah. Nao pơ văn phòng UN ta arăng tơña hiư̆m pă, kơ̆t lĕ truh. Yua mơ̆ lĕ sang anŏ kâo lah. Tơnap tap sai huă ñăm ƀơ̆ng. Hmâo ôh. Ih rơwe mơ̆ng mrô sa ih lĕ plơi pla tơlơi đaŏ. Ñu lĕ tơm boh plơi arăng ngă sat ih ƀuh yơh. Ƀuh ih khai yơh. Tơdah ih lĕ mă boh sang ih lĕ hlơi thâo krăn mă bruă ih. Bruă kơ đĭ čar ôh hmâo phara ôh. Ta khŏm hmâo bruă đĭ čar khŏm hmâo văn phòng ta pô. Anŭn kah arăng Mi djăp ñu tui tuah. Mi ñu kiăng djru ta biă mă, ƀu djơ̆ ñu ƀu kiăng djru ôh. Samơ̆ ñu kiăng djru arăng ta lĕ ta ka hmâo jơlan ôh. Ta rơbiăt ka ƀu djơ̆ ta hmâo sang či ƀơi ta ƀu hmâo sang hiăp thâo nao mŭt. Ta hmâo sang kah thâo nao jum kơ ta. Čah arăng kiăng nao čuă ta anŭn ta čă jrao lĕ, hmâo phŏng sô̆ phŏng kơ, phŏng ƀơi ih đih. Arăng kiăng nao čuă čơmư ih, anŭn kah thâo. Anai sô̆ tơhmâo, anŭn tơhmâo, anŭn hiư̆m pă Mi, anai či ƀơi ñu rơbiăt nao. Ñu thâo ih tơlơi đaŏ, ñu thâo ih rơtư̆ čuă, ñu thâo ih rơngiă lŏn ala. Samơ̆ ta ƀu hmâo anih ôh. Anŭn arăng iâu quỹ người thượng ih lăng ih amăng hră anai, quỹ người thượng pă ñu dŏ anai. Pă Mi dih quỹ người thượng ñu dŏ, pă tơpul prŏng dih. Ană tring ah. Anŭn anai tơdah ta mă bruă hmâo tơpul hmâo, quốc hội anŭn tăm lĕ hiư̆m pă. Arăng tui ĕp yơh, arăng djru yơh kơ prăk kông ngăn ană ƀôn sang ta. Prăk kơ ngă, prăk anai yơh djru kơ ană ƀôn sang pơkơjăp tơlơi hrăm hrăm ar anai, tơlơi hrăm bruă kơđi čar, tơlơi hrăm bruă đĭ ia drao, tơlơi hrăm bruă ling kơhan, tơlơi hrăm djă bruă kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn lu ñu pơhrăm. Yua anŭn yơh tơ, mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang, mơi tơlơi čun tơm anŭn, brơi ta kơsem lăng. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo tổng liên hội. Tổng liên hội kơ tŭ yua, tổng liên hội lĕ ñu hmâo ngăn mơ̆n. Yua ta hơdip lŏn ala, ta hơdip yua hăng tơlơi mơnuih lŏn ala. Ta hơdip hmâo thâo huă, hmâo ƀơ̆ng, ta thâo hơdip. Pơ bruă kơđi čar, ta khŏm hmâo sang anŏ, sang tơpul ta pô mơ̆n, Yuan pia văn phòng ta. Anŭn kah arăng tui sem tui duah yơh, ta mă bruă. Ƀu djơ̆ ôh sang pĕt ƀơi anŭn mơ̆n. Thâo mă hơbôh sang jơnum anŭn dih, hmâo ôh. Sang pĕt ñu pha mơ̆n, sang jơnum ñu pha mơ̆n, văn phòng ta pha mơ̆n. Anŭn kah ta thâo yơh. Anŭn arăng thâo tui ĕp ta mă bruă. Arăng kiăng djru ta pơmă arăng, samơ̆ ta ka ƀu thâo gum gôp, ka ƀu thâo mă bruă, ka ƀu jơlan arăng tui ƀuh ôh. Jing ta arăng thâo yơh ta, ta hmâo anŏ ôh, jing hmâo sang ôh, ta hmâo sang arăng đôč jing ta. Tŏ mơ̆ng hlâo truh ră anai. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ñu Jrai New Free, thâo krăp hăng mơ̆ng ană ƀôn sang la, hăng tơlơi yơh lĕ anai. Bơni abih bang.